We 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 ni ibiki ngaho? Namakiwe. Ndakumbaza kandi umbona. Biraza nabikwiye. Ubu rero usiga wiromvya mu nzu iwanje nkaho umenga winjiye mu nzu kwa so. Nzibira naje nyirukana ntumbona. Naje. Urazukanga. Ntabwo utori nkaho ntutori. Naje niho nzi. Wazanye ikino? Kwanza ndaba ntumbona. Nambo ndabe neza kana kundabira mu marori ngira. Mvira mu nzu. Nibiki? Mvira mu nzu. Simpagurutse rero nterura. Kazobona bakunda kusi. Wewe ushaka ibara muri ino nzu cyane? Ushaka iki? Wicara mba wicara yakwigumura nk'ivuga umengo ryabutse rigurukira. Urashobora kuza mu nzu y'umuntu nta rendez-vous wasabye, nta programme yawe dufitaniye. Ni muri banguri ndagenda gutabuza itike. Hano. Wewe ibivumburi vyawe ntibikugere umva birusha uratekana. Cyangwa usare wiyibarabara. Cyari kugira ndakubaze. Wowe ntibakuroze. Niwe wandutse ndogora basi. We nta bivumburi urwaye mu mutwe. Ndogora none mba barandutse. Ahubwo ngira nti mu mutwe. Uri ari karuma ninde yisariye. Ubona ntitekanire. Baravuze ati mu minsi ya nyuma ibigeragezo ntibizobura kwe. Awe nturi mu minsi ya nyuma wewe. Nabwo ubusigarije nk'amasegonda make yewe kugira ngo uve kuri ngira uri mu minsi ya mbere. Urananika n'ivyo bijinje. Uriko uratwengera jewe. Ndatwenga nyene ngo mbandire. Dedembe ibintu vyakuzanye ngaha. Je mfise gahunda ziwanje. Dedembe cyaye mvuke. Kwanza ninda gukumbuye wana. Uri wanyikura. Urazi ndakubwire. Hari ikintu utaramenya kuri jewe. Hari ikintu utaramenya. Mbe urazi ko ngaha afise mwene. Ivyo urabizi? Uwo mwene wawe atanahavyira ngo mbone n'umwana azarirukanga. Ivyo urabizi? Ego ntavyo nzi. Pata wambwiye kuva kera ko hari. Umviriza, twumvikane. Jiruke kuntesha umwanya. Ndafise iyo ngomba kuja. Ivyo ufite umwanya wawe n'ivyiwawe nivyo kurabasha. Wansavye uruhusha, wansavye umubonano jewe. Ayo wowe sinakasaba uruhusha ni kwa sheri wanje. Kwande? Kwa shushu. Mfise umwanya uharuye, ndiko ndakubwira ntiwumva. Mfise umwanya uharuye. Nanje uyu munsi umwanya nawuhevye kwanza nabanje kuja kwirabira kwanza. Ariko baravuze yuko mu minsi ya nyuma ibigeragezo ntibizokwigera bibura. Awe ntugomba gupfa we. Habwo uri uwo mu minsi ya mbere data. Nta nimero yanje ufise. Naje rero nacungira naje. Bande ndagutsa nkande. Nkande? Aha ni kwanyu. Aha ni wawe kandi naje ku muntu unzi ndakumbaza. Urumva nazimiye ngenda mu zindi nzira atari ngahi wawe. Nta bwenge ufise. Nta hakiri n'akanganuko. Wo kontu ugo rutwerunganuko. Agura abaneze yuko batabufise. We, nuko umumenyero sunagura jewe. Sindi umwana wawe sindi ruhinja rwawe. He, mumenyere. Ahurazi. Ikintu kimwe no kubwira. Kakuntu ngurutoki. Hari igihe umuntu aba yavyutse nabi. Reka ndakwihotse. Ibize nabi yimifu. Debagura ivyo waje kumbwira hanyuma nkoresha umwanya nigiye. Nta bindi. Mbega unyihutisha. Uri mwigisha. Uri gahunda none. None gahunda ziwanje zipfe kubera wewe. Vuga nitonze. Nkanga nkanduru n'umusirikare we ntibamutiye. Ndaguhaye umwanya basi. Ibinoti ngahe? Kwanza taka duduru hasi tuvugana. Cyo vy'iminota n'iminota uriko urabwira jewe. Ahubwo mbere kubutararira kubera isisi mbona umuganga kutarakura amoso nzimo ndabibona. Aho urapfuha nk'ikiyabu kigiye kugwa kwigufa. We. We nawe. Chunga mdomo wako. Nawe chunga mdomo wako usiniletee maneno bana. Mimi sitaki. Nakubwiye nti debagura ibyo washaka kuvuga hama nigiye. Ewa, icara ndakubwire kinzaje. Simvuga niki? Muvuga niki? Sara rero kwanza, Sara. Nabwo ashaka kunyumva we, Sara uguruke. Ushaka iki basi? Ugerara kuri plafond. Ndaguhaye iminota 5. Ushaka iki? Ashaka kwanza kubona kwanza. Wabonye? Ndakubona. Kubona wewe shushu. Nzanyura kids. Uheruka nawe bwe ko ufise amezi 2. Urabona umaze kwiza amezi 4. Sindabona inyishu yiwawe. Wahisemo iki? Umubindi urashira uvyimvye kabisa. Wo kubona ukungana yongera kubise ni haki. Burya nuko uheruka ngaha. Akora abaneza we nutagiye haki. Abintu nakubwiye byose kuva aho uherukiye ngaha. Biza wa mugabo wenda kubwira. Nambura umugabo, nambura igiki ndakubwira. Muse kurota, urabona kurota ukanwa. Unkure inda yiwanje. Akobwa buri umwana wanje rutuma mbura we nkamurera ari imfuvyi, urumva? Ntumenyere. Nundi umunsi ntumenyere. Wipfuza iki rero? Sinawe ko nipfuza ingene ndera umwana. Ngamyoto. Hanyuma? Hanyuma iki? Ndiza mubwire tugende. Tuja. Ndahakwereka. Ugurira agasema muri nonzi. Agasema ahubwo ni wewe. Ugurira agasema muri nonzi. Jewe gukura y'umwana we wanje nakubwiye ko bidashoboka. Hari ibintu bimwe bimwe we uzohora wiyasamika ukibaza ko je nkinatana umviriza. Urazi ndagutanga muri leta. Urazi umugore afise ndakubiswe urazi. Urazi ahubwo ndayifomora. Fomora hembere ngarame neza. Umviriza. Ba. Ndayikurayo. Ndayikurayo. Oba, kwanza tuze kuganira. Umviriza tubi. Chaka. Fera munzu. Fera. Zamu. Sabwe. Wapi? Hey boss ko wicaye hasi. Ndakuzana agatebe. Sawa. Sawa. Ibihe umuntu abamo ibintu byose ntibyigire bimubera byiza. Nta ngorane nimwe wicara. Zamu. Sawa. Ni gake uzosanga umupatro ashobora kwicarana n'umuzamu. Ko nukuri. Ariko je hari impamvu ndabikoze. Nuko ari cyo nshaka ko tuvugana. Zamu. Sawa. Uzi kunyugurukira. Nukuri nta kibazo. Nazanye umugore nzi ngo ni umunezero ngiye kuronka. Ariko sanze nikwegeye ibibazo. Mu biki boss? Umutima wanje urarusha kandi ndaremerewe cyane. Aho bigeze numva umenga noturika. Zamu. Sawa. Uriko uraraba. Ujya mwana ujya mugore wanje afise. Ese ubona dusa? Ni uwanje. Boss ujya mugore urazi ko mwararanye hari umugore wawe. Umwana ni kwawe. Zamu, simpariye ko twararanye. Ariko nta gihe na kimwe nigeze ngira umunezero ndi mu gitanda. Bigeze ahantu aho ndyama. Ukamenga ndyamanye n'urupfu. Nta munezero na mukeya mu mutima afite. Zamu. Ubwo si ka Costas kandoga? Sha boss, Costas urazi ko ngaje ndahamaze. Costas nta bintu nk'ivyo yogira. Gusa ico nzi coci uko biri kose Costas aragukunda, aho gucumbe kujya mugore wa kabiri. Kandi urazi abagore ba kabiri bateye amakenga. Okay, banza mbwire rero waruhutse nawe mbona umengo ntushaka no gutora umwana wawe mbe nunamuterura. Ako nashitse ndacaruhuka, umwana ndaza kumuterura nta ngorane. Nta ngorane kabisa. Ndi ngaha nibaza ko ata ngorane. Urabona niho gacikangura kakabanze karuhuke nako. Karikanguye kuraba se. Mbwe rero ndakubaza mbe kugira usige utaye urugo ukomoka ata muntu akomoye ugahunga urwawe, we vyakugendeye gute sheri? Okay. Burya ivyambaye ko nanje ganje biransiga. Je nagiye kwiroturuva mbona ndi mwibarabara. Ntazi nyene vyagenze, natoye ubwenge musange nsanga ndi mwibarabara. Kandi ahantu atari hafi. Ni ukuvuga hari ku rubibe rwa Tanzania no Burundi. Ni ukuvuga niho nagiye kwiroturuva nsa n'uburi. Nagiriwe amahirwe yari inzira bacamwo baca kurangura Dubai. Rero hari umugenzi wanje arangura Dubai, niwe yanciye ko ndamwiganira ivyambaye ko arambwira ati nari nsanzwe ndiko nje Dubai, ngo tujane mbagiye Dubai. Nuko vyavuye bigenda aho nyene turagenda Dubai wibagiye ko wansize mu nzu. Naho byari muri gahunda yo kugenda, wari washatse kubimisha gusa. Nahuye ati nagiye gutora ubwenge ngeze ahantu kure cane. Ubwanje nanje byambaye ko sindatorera inyishu, sindatora n'ubwenge ko byanshikiye. Hama ntabwo banigeze ngira kuko nari nzi ko nagusize mu guzuye, nari nzi yuko ngaha cyose. Noneho Imana ishimwe nsanze mukomeye. Vyiza n'ukuri, Imana ishimwe yarahabaye naho byari bitari byoroshe, byaragenze neza. Kwigumana urazi ko bitoroshe, ariko Imana yarabikoze kandi urabona ko twungutse n'umuryango, urabibona? Ego, nabibona. Imana ishimwe ndasubiye no kukubona uri muzima, nukuri nivyo gukengurukira Imana. Imana yarahabaye. Sawa, hama naje ndaha nta ngorane n'imwe. Reka rero nduhuke, byinshi turaza kubivugana. Hama kuba twarungutse navyo ni sawa, nabibonye kabisa. Ego. Sawa. Aho ngeze ndaremerewe cyane. Niyo mpamvu naguhamagaye gato tuvugane kandi nkore ibishoboka byose ndabe cyose akuzana umunezero mu mutima wanje, kuko ndarushe uguturika n'uturika. Hari amakuru numvise kuko sitasiyo yaraje hano zamusuka muguriye se. Uwo munsi nari nkubitira ku isoko aho hepfo, jewe narumvise amakuru ko bayaciye ngaha, mugabo je sije namugururiye. Zamu, hari ibintu biba bigoye no kumviriza. Ntushaka kumbwira uburyo umuntu ashaka kwinjira ngaha we ntumubone. Ikintu kihari rero bose sinoguhisha amakenga n'umunezero naburiye mwino nzu ko ashobora swate kuba ari ngaha cyangwa ari ibindi bintu mwazirikiye hamwe nawe. Je ntuzi ko nasenga bose. Ikintu ngira nkore, narasenga cyane. Urazi ikintu ngira nkore? Narasenga cyane abasenzi kandi naragusengera nawe uri abasenzi bakinogiye muteye amakenga. Ikintu ngira nkore, tugire tuzunguruke inzu yose ndabe ko ata bintu vy'ibihuriko mwamwashize mu nzu yanje bituma uyu munsi nshitse mw'iyi nzu umenga nshitse mu kuzimu kwa Satani, abandi bashika mu ngo zabo bakanezerwa, jeho ngishika umenga ni ikintu ubwo nyene kimvutuye, nkumva umutima wanje uraremera ugira uturike. Vyumvikana yuko ahantu hanje atari hazima. Ariko boss ntunyizeye ku myaka tumaranye ngaha, nukuri nta bintu twasize ngaha, ahubwo ucunge uherara mu cumba hare muri shambi wawe, ucungura uwo mugore wa kabiri arateye amakenga. Jewe urazi ko mba ngaha arantera amakenga na jewe, je niduhuza n'abana ni hatari, naho uza mu cumba hari iwanje n'amahoro menshi ameze neza. Ndakubaza, inzu si yanje, kwizunguruka si uburenganzira bwanje. Yego. None ikibazo kiri gusa ahubwo je numva umengo wokurikirana uwo mudamu wa kabiri. Ibyo ndabyumva, ariko agatakaye nawe katarondererwa. Umviriza ndakubwira. Jewe ngafise umugore isezerano. Ukihenda umviriza si bya bindi bigira ninde yaguhamagaye ukagira ikintu wowe afiseho umugore ngaha hagize ikintu na kimwe upfe kukavuga izo sinorikerera wihende ninde yakuzanye ngaha nakubwiye kuzonkwegera ibyo ushaka byose nimba ushaka ko biba wihende ikintu wonone. Chéri, udatwarutse umushyitsi ga kadodo. Abo? Karibu. Meze neza. Makuru y'imisi rero. Makuru ni sawa. Ni nka waruhatse. Barandangiye barampaye adresse none hatoye. Usanga ari mu karere yakubwiye. Bashana ujyanye n'ubeshe. Shana wari wampevye kwe. Makuru y'imisi nawe. Sawa. Shana sawa vure umugabo yaraje ko mbona uhaze. Yaraje. Ibintu mbona ari sawa kwe. Shana sumvya we mbona bwo birenze. Gusa wari wampevye mu karere niwe guhaye adresse yo ngaha. Yego ni wampaye. Yagize neza. Clarisse arakomeye none ko mva ngo mayimuka niwe mwimukanye ngaha. Kwa Clarisse? Kunyigwa n'ibiki ndamukubwiye. Nta makuru ufise. Je kwa Clarisse yaramviriye mu buzima. Ubu narironkeye umusore ashushe tunganya imyaka. Yaranzibiriye. Byarahindutse. Ndangira umusore warose rero ndabe data. Umugabo wanje ngo turi muricaranye na waramuguye ko atari akandi. Shana kuri Imana yaratabaye ubu yarangiriye neza. Ubu no kuri ndashima ibintu bimeze neza. Arose n'umusore w'intungane kabasha. Imana yarakumvise cyane. Erega nyene Imana yisenzera kumva. Takumvise naho urarindiye. Kara kandi yaraguhaye. Niwe mwene iyo nda mbona ufise. None ubona ko bimeze neza. Ni vyiza. Yego. Mbona wishimye mbona guha amahoro guma witwengera buri umwanya si bya bindi vya kera. Ahubwo nyene ufata iki ndakuza Imana. Shamba amazi na kare nyene numva inyota nta bintu bisosa nkeneye. Amazi? Sawa kandi akuzaniye. Sawa. Urazi rero zamice nguhamagarira. Mbwira. Ariko je sinubatse. Nubatse gute? Nta mugabo ngiye. Yareke se umugabo wawe? Nari umugabo, ariko umugabo si urutwe gusa. Kuva ashika ngo avuye Dubai. Asha. Nta nkuru. Urazi rero icyo nshaka kukwibwira. Mbwira. Wewe urazi ko uri nk'umuzamu ngaha nanjye ngo ndi mabuja reka twigumire hamwe urugo uwo atashe uzomburako nanjye twibanire nyene neza nyene atangorane. Ushatse kumbwira ibiki? Kubwira ibiki nyene kuza n'ibyo ushaka kukubwira umviza ko ndakubwira. Mugereka kuzirankora kari ku mabuja. Oya. Ubaha jewe? Yego. None ubu bantu ushobora kumva ibyo ndiko ndakubwira. Mbwira tumve. Ariko nta mugabo ngira. Umugabo ushatse kumbwira ko ata mugabo ufise? None wowe ni umugabo. Jewe? Mana ya. Kandi ndakubona ko uri umuntu nyene atangorane. Tutiriwe turaja hanze kurondera abo hanze birirwa barapfogera urugo. Ariko urambwira uje ngo nkubere umugabo. Hapana. Muri uru rugo. Apana umugabo Ndagufashe. nyene wo guca yitwa nyene umugabo, mugabo uca ubyumva navyo ndiko Ivyo uriko uravuga ndavyumva. Ntibikunda. Kubera Nawe uwo mabuja ngana nk'uko, na jewe umwana ngana nk'uko, nk'ubu je no Oya, kubaho, nturi no umwana. kubaho. Mana ya. None iyi ni imizi y'ibitunguru. Oya reka. Ivyo ntibishoboka. Je mbona Ntivyokunda. ubwo bwanwa wabumereye iki? Oya. Iyo si imizi y'ibitunguru. Oya si. Ubugabo urabufise n'ubwo nyene. Ntibikunda. Jewe uryo ngira ngo yabuze ubugabo, wabura na mizi y'ibitunguru, nta na kimwe agira. Uraraba ko utamukoreyeko. Jewe Wowe nyene. nuko nokorera ko uwanjye nkagaruka kurondera. Ngira hari ico wowe ugamije. Ntuzi ko ngaha hariho umugore wanje. Ahubwo nkigira niwe yabikoze. Oya. Kugira bikunde Musenzi. jewe musenzi. Kana n'abasenzi bo muri ino myaka. Musenzi. Ego nasenge nashikire Nyarugunga umuke gwiwe. Je nawe guhera ino saha sinkeneye kugumana n'uruziga, mugabo kuhava naho ndumva bitoka. Gusa ivyo kurambwira vyose nakumvira iki, nta na kimwe gikunda. Umviriza sha nkubwire. Oya. Buke buke. Oya. Umviriza nkubwire, nta kintu na kimwe uzigera ubura, ntuzosubira no kwitwa umuzamu.